Autoridade Suku Bairru Pité husu governu kria kondisaun ne'ebé dignu ba vendedór sira iha Bairru Pité hodi kontinua hala'o negósiu. Iha fulan kotuk, ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi SEATOU sobu vendedór sira-nia barraka ne'ebé durante ne'e uza hodi hala'o atividade negósiu iha mini merkadu Bairru Pité, maibé to'o agora governu seidauk hadi'a fatin negósiu ne'e hodi fasilita vendedór sira atu hala'o negósiu iha tempu udan. Tanba ne'e xefe suku Bairru Pité, Joanina Alves Soares, husu governu atu hadi'a urjente fatin ne'e hodi fasilita vendedór sira atu kontinua hala'o atividade negósiu hodi sustenta família. Sira sobu, haruka vendedór sira ba fatin, to'o agora vendedór sira la boka, to'o ba ne'ebá, to'o vendedór sira hato'o fali nia preokupasaun, katak se husik ami iha situasaun udan ida-ne'e ne'e, oinsá. Agora, se ko'alia hanesan ser umanu, ida-ne'e responsavel be autoridade nian, liuliu ba Estadu, governu atu haree ita-nia kondisaun. Se ita-boot sira hakarak muda ha'u-nia komunidade sira, muda ho dignu. Labele mai sobu tiha, depois husik hela sira hanesan ne'e. Sira mós buka osan, sira la tane liman ba governu, Estadu ida-ne'e. Mas Estadu bá fó-hatene sira, sira koopera, kontribui loos. Mas tenke kria kondisaun ida ne'ebé dignu ba sira. Antes ne'e, vendedór Bairru Pité mós ezije governu atu hadi'a sira-nia fatin negósiu, nune'e bele fa'an sasán ho di'ak no seguru. Governu liuhusi ekipa konjunta SEATOU sobu vendedór sira-nia barraka iha fulan kotuk, tanba tuir planu governu atu dezenvolve fatin ne'e sai kampu futsal, hodi fasilita joven sira atu hala'o atividade desportu. Abraão Amaral, GMN.